Bon apremidi a tous. Nou tou rann nou kont ki sa nouvo konfinnman la pe ena enn inpak lor nou lekonomi. Antan ki enn gouvernman responsab, nou pe travay pou soulaz tou lapopilasion, tou bann antreprener e tou bann travayer. Pou bann travayer, nou pe met an plas de nouvo le Wage Assistance Scheme. Gouvernman pou kontribie a oter de 2 semenn lor saler de tou bann travayer. Pou bann self-employed, nou pe pey enn montan de 2550 roupi a tou bann self-employed. Sa bann peyman la pou efektie apartir le 20 mars. Konsernan bann ranboursman pre, nou pe travay avek Labank de Maurice pou difer sa bann peyman la, ki difer kapital oubien lintere. Labank de Maurice pou vinn tre vit avek bann solision konsernan sa bann peyman la. Pou bann antreprener mintnan, nou met an plas enn gise inik pou tou difikilte ki zot pe rankontre. Apartir de lindi, zot kapav al lor website Minister Finans pou gagn akse a sa gise inik la e fer zot bann doleans. Tre vit, bann institision konserne pou revinn ver zot. Nou pe travay an sort ki pena enn dezord ki kree o nivo bann antreprener, ki bann antreprener resi gagn enn dimoun pou reponn a zot bann difikilte. Pou termine mintnan, nou gagn sertenn kestion de lapar de nou bann kamarad lapres lor finansman bann mezir. Dan nou dernie bidze, bidze 2020-2021, nou ti fer bann provizion dan sa bann ka la. Dan ka kot nou pou bizin de nouvo vinn pou pey ou kontribie dan bann saler de nou bann konpatriot. Donk, sa bann provizion la, nou pou servi li ek nou pou kontigne finans bann saler kot bizin ete. De plis, mo teni a raple ki o nivo de rezerv, Labank de Maurice ena 13.4 mwa dinportasion dan nou rezerv. Sa rezerv la, nou ti'nn konstitie li pou bann moman difisil. E nou tou rann nou kont ki aktielman nou dan enn peryod difisil. Ena osi bann interogasion de nou bann kamarad lapres konsernan le rating de Moody's. Mo teni a raple ki Moody's inn klasifie nou kom enn investisman de kalite e ki sa klasifikasion la, li inportan pou nou pei. Donk, nou, nou pe travay osi mintnan pou tenir e mintenir nou lindepandans finansier e osi nou trazektwar fiskal. Donk, nou pou met an plas enn komite de pilotaz de la soutenabilite des finances publiques. Sa komite la pou prezide par le sekreter finansie e par le gouverner de la Banque de Maurice. Ek so premie reynion pou tenir le lindi 15 mars. Mersi.